iporãite ñaimemi jeýma oñondivekuéra ko árape, ñakontinua hag̃ua ñamindu'umi ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ko árape ajepy'amongetase penendie ko capítulo 27 del libro de Génesis. Pépe okontinuami omombe'u ñandéve la historia de la familia de Isaac y Rebeca la ita'yrakuéra mokõi, Jacob ha Esaú. Ko'ã mellizo penemandu'áva upéicha va'ekue. Ha ko'ág̃a Isaac ohovasa la ita'ýra Esaúpe ha upépe omombe'u ñandéve la historia. Capítulo 27 versículo 1 hasta el 4 pengo he'i péicha. Isaac itujáma ha ndohechavéima. Upérõ ohenói ita'ýra ypykue Esaúpe ha he'i chupe, Che ra'y. Ha'e he'i, Mba'épa taita? He'i Isaac, Che tujáma ha ko'ẽrõitéma amanóne. Upévare aipota reho ka'aguýpe nde hu'ykuéra reheve. Pe hu'ykuéra hína he'ise pe iflécha reve ohóta hína okasa hag̃ua. Ha rejuka peteĩ tymba chéve g̃uarã. Embojy che ha'useháicha ha eru chéve, upéi rohovasáta amano mboyve. Ko'ápe Isaac oñeme'ẽma de cuenta itujáma, ja opytáma prácticamente ciego, nodistingui porãvéima. Oñandu omanombotaitémaha ha he'i, Iporãngo la ajapomi arã en vida ajapopáma. Ha upémaramo ohenói la ita'ýra ypykue héra Esaú. Según ha'e oñandu upévape ome'ẽ arã la ibendición de primogénito. Péro Esaúngo ovende kuri la iñermáno Jacóbpe la primogenitura, ha ko'ág̃a péva otokáma por la vénta ha'e ojapo va'ekue a su ermáno Jacob. Sin embargo ko'ág̃a Esaú oñe'ẽrendu la itúvape ha oho ogueru pe animál itúva ojerure va'ekue chupe. Ma'erã? Ikatu hag̃uáicha ohupyty ha'e pe vendisión ha'e orrechasáma va'ekue. Ajépango iñimportánte jajepy'amongeta ko'ã ko'ã mba'ére. Isaac ojapose pe Ñandejára he'i haguéicha, ita'ýra ojapi ótro ládo. Ha upéi jahecháta káda día diferénte situasión hína mba'e konsekuénsiapa oguerúta ko mba'eavy oreko va'ekue Isaac. Ha en realida Esaú la imba'eavy va'ekue. Ha ko'ág̃a Isaac oapojase la ita'ýra ypykuépe ha Rebeca oapojase la imemby karia'y Jacóbpe. Ha péva rapykuéri heta provléma ou. Pe hijo favorito jareko ñane familia apytépe ngo akãrasy. Mejorve ñañeha'ã jambo'igualepa chupekuéra ani hag̃ua ogueru ñandéve akãrasy el día de mañana. Así que ñeha'ãkena jajapomínte ko Ñandejára oipotaháicha ko iñe'ẽ porãitépe jarekóva. Así que che angirũ, Ñandejára tanderovasa ha ñañeha'ã jajapo ivoluntad ñande Ruete he'iháicha iñe'ẽme ñandéve. Añua guasu ndéve g̃uarã tehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.